Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Гьелбетда, гатун вахтунда цин къанихвал, цин истемишунин кьадар артух хьун, им адет я. Гьадахъ галаз алакъалу яз, гьелбетда, вири чкайра дигидай цин кьадар бес кьадарда авач, вири чкайра хъвадай цин кьадарни бес кьадарда тежедай вахтар авазва. Идан гьакъиндай и йикъара Кьулан СтӀалрин агъсакъалрин советдин патай Нариман Шамсудинович тӀварцӀихъ арзадин чар атанва, яни дигидай яд алай вахтунда чпин къубура авач лагьана. Идай кьил акъудун патал къе чун, чи съёмочный группа, райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Мирзаметов Изамудин ва дигидай церин идарадин кьилин инженер Асим Рамазанов галаз атанва, исятда чун алай чка Агъа СтӀалрин къубу лугьузва, тушни? Гьанал атанва, заз куьне санлай и яд тахьунин себеб вуч ятӀа, гьадакай жаваб гун тӀалабзава. Сад лагьай себеб язва и йис первоначально влагозарядный ятар гудай вахтара марфар кьун тавуна, я живер кьун тавуна хъуьтӀуьз, яд авай тушир вацӀа чна кар, халкьдихъ ягъ патахъай, чирун патахъай, гьар жуьре ихтилатар физвай кина чи халкьдин юкьва. Чна филиалдин заместительни галаз, вани Хивский райондин, чи райондин границадилай чна чкай сниматьна, халкьдиз къалурна, убедить хьун патахъай. Кьвед лагьайди, и марфар къвана, яд садлагьана резко хтай вахтунда, и головное сооружение стационарный туш, советский вахтара авунвай Кировский единственный сад чка я, стационарный головное сооружение алайди. Амма вири ина ихьтин гравийрикай кьунвай чкаяр я. Филиалдиз чпи ийизвай туш, чпивай жени ийизвай туш, гьам единственный управление ийизвайди чпи. Ийиз хьайитӀа гьабуру, абурун пулар авач, илик хьанвачир. Шазни ихьтин проблема хьайиди Ашагастальский канал тухвана ина яд атай вахтунда, аватна каналдин чешнедилай вацӀ-вацӀ метри, где-то около 2 метров кӀаниз аватнавай тир. Чухсагъул Нариман Шамсудиновичаз, гьадан куьмекдалди тӀалабна Рычал-Су заводда техника гъана, гьа чка, и чка ремонт хъувуна, яд ахъа хъувуна. ЦӀи мад ятар хтай вахтунда и чка мад тухванва. Мад касди Нариман Шамсудинович и гьалар чӀугвазвай кина, техника ибуруз авачир кина, чӀехи техника сад инлай С-трактор. Эхирдай проситьна хьизди мад хкун хъувунва филиалдин директорди Шерифов Фикрет Владимировича проситьна, Нариман Шамсудинович мад проситьна гьабурувай, мад техника хкана хьиз и чка дуьзар хъувунвайди. Алай вахтунда гьелбетда икьван вахтунда, яд авачир вахтунда, ятар тухвайла, и чка тухвай вахтунда, инихъ тир хуьрери, кьуд-вад, кьвед-пуд хуьр ала и вацӀ, къубудал. Инихъ тир хуьрера авай халкьди яд гила ахпа яваш-яваш агакьзава. Генани чна чирун патахъай, чун до конца, исятда яд гьинал кьван агакьнаватӀа, халкьдиз акун патахъай чна фена проверка хъийида, гьинал кьван агакьнаватӀа, ва ахьтин препятствия вучар аватӀа, гьам чна ахтармиш хъийида. Мад са ам ава, тӀалабун ава, и особенно яд ишлемишзавай арендаторрихъ обращаться жез кӀанзава. И филиалда чпи ийизвайди кӀвалах чпин бюджетдиз пул атай вахтунда. Ибуруз маса чкадай къведай чка авай туш пул. Единственный язва договор заключатьна, договордин бинедаллаз гектардиз тамашна вичин гьахъ ибурухъ ягъарун. За услуги подачи поливной воды. Гьабуру договор заключать тавун вахтунда, пул ибурун счёт тахьай вахтунда, ибурукай куьлуь-шуьлуь ихьтин кӀвалахар ийиз жезвач. Им абуру пландик квай тир, чна совместно хьиз решать авур тир, и чка укрепить лагьана чна. То есть Нариман Шамсудинович постоянно просить ийиз гьадаз, физ, гьада касдини вичин кӀвалах таз, кӀвалахдиз квез чизвайди гьикьван аватӀа, кӀвалах таз, физ, Рычалсказ просить ийиз, ам тийидайвал, чна укрепить ийиз лагьай тир. Пул авачир куьне филиалдивай са кӀани сеткайрилай укрепить ийиз чка хьанач. Себеб основной гьаданди. Пул тагунин. Пул вахтунда ксарихъ агакь тавун. Адалай гъейри чна и вахтунда абуру чкадал пул хьун патахъай счёт абурун, гьабурувай ишлемишдал ихьтин кӀвалахар ийиз, чна договор заключать глав сельских поселенийрихъ виридахъ галаз. Гьабуру чпиз паркар авайди, гьабуру чпи ятар гузвайди я хуьрера. Я гьабуру оплата авунвач, бязи хуьрери тӀварар кьан тийин, тухвана хьиз техника, лап стрелан кваз патахъарна хканва, пул хъена оплата авунвач авун кӀвалахар. Гьахьтин случаяр хьайи вахтунда халатное отношение хьайила, гьарда вичин кӀвалах. Арза физ зенг гзаф жезва. Арза физ зенг гзаф жезва, ибур кӀвалах вилик физвач, гьаниз тамаш арзаяр жезва. Вопрос основной гьабур я. Хъсан я. Асим стха, гьелбетда, куь тамамарзавай кас я ман и кӀвалахар вири, квез вири гьар юкъуз аквазва, куь работникарни заз чиз инра авазва, гуьзчивал ийиз. Лагь кван авай гьал. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Инал гзаф гафар Низамудин стхади лагьана, дугъриданни, вири дуьз гафар лагьайди. Исятда чун алайди Ашагастальский каналдин головной, ам я водозабордал ала чун, Алкьвадрин хуьруьн школадин кӀаник галай чкадал, 703 гектар обслуживаться и каналди, 10 километр протяжённость аваз, кьуд чӀехи поселениедин частный сектор обслуживаться и каналди. Да, дугъриданни, и гатфариз яд авачир кимя вацӀара, чна кьунвай тир головной водозаборрал дамбаяр авай тир, авай тӀимил яд атана инсанриз яд жедайвал. Ахпа мад квез вирида чизвайвал, и адан гьамайди юкьвариз паводок хтана, вацӀуз яд хтайла, яни и паводокди селци, и абур сооружениедин патар кьуд чкадилай прорыватьни хьизди, проблема хьанва. А вахтунда мад чаз тяжёлый техника авачиз, чухсагъул гьа чи райондин глава Нариман Шамсудиновичаз, гьадан куьмекдалди, и ООО Решалсудин, адан техникадин куьмекдалди дамба чна восстановитьна. Ахпа ихьтин кӀвалах хьана, гила гьа атур яд, исятда агъуз бес кьуд хуьруьз фин патал, гьа сифте Куьр хуьруьз, ахпа Вини СтӀалриз, ахпа Кьулан СтӀалриз, ана чун нубатдалди гизвайди я. Ну, алай вахтунда исятда мадни дебет вацӀун яваш хьана, ахпа и тунвай ядни инсанри ишлемишзава, чими хьана, чпиз векьзавайди башламишдалди, чпин багълариз, и цуьк авахьайла ичериз, багълариз ятар гуз, исятда мад и ишлемишиз акурди, и цин проблема ава, и Кьулан СтӀалдал агакьнавач. ГьакӀ я, исятда чна мад ина чухсагъул мад чи абуруз, и МТС-дин техника гана чаз райондин руководстводи, къе чун инал алазва, исятда чна мад артухар жезмай кьван. Ахпа и чӀурзавай чкаярни чна ана агъузни михьна, алайди къенени яд агакьда. Зи фикир ахьтинди, яд хьана. Гьажи бес, иних ша куьнни, ини участок начальник за чиз. Гьихьтин четинвилер гьалса кӀвалах? Салам алейкум. Ида четинвилер. Чаз ахьтин са лугьур техника авач. И павод, марфар абур къвен паводкаяр атай вахтунда кьур дамбаяр тухузва. Мад техника къведалди, почти са кьвед неделя жезва техника къведалди. Гьадаз килигна уровень вацӀун аватзава, халкьдиз яд бес жезвач. Ну, чагъа хьайи вахтунда улакь затӀ-матӀ хьайила, чна сразу регулировка авуна, ятар ахъайзавайди халкьдиз гузвайди. Каналрик кьилди ксари куькӀуьрна, гьадакай ахьтин Ва, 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 ахьтин са, ва, ва, садрани зиян хьайи туш. Эхирдал михьизвани гьа? Са пуд йис я михьна, ну, яд агакьзавайди, ну, ахьтин проблема. Яд хьайила ахьтин проблема яд жезвайди я. Единственный, исятда инсанри ишлемишзава, чилер ишлемишзава, багълар кутунва. Исятда гьар чин югъ няни зама, исятда вот, жуваз картоф чна, инсанри валлагь чухсагъул, чпиз векьин чкаяр ава, ана багълар кутунвай чкаяр, ана агъуз вирида, исятда шуьтӀуьлар ягъзавай вахт я, кӀанзава яд, гьакӀ я вирида сад хьиз исятда, ну, ахьтин тӀвар-патал къачун тавурай, амма жемятдиз чна ахьтин чавай жедай куьмек гудайди я, ма яд стабильно къелай кьулухъ абур чна агакьарда. Гьуьрметлу юлдашар, инал хъетен рахайвал чун, лагьайвал, объяснить чун исятда алай вахтунда Вини СтӀалрин территорияда ава. Къубадихъ яд Вини СтӀалрин уже агакьнава тӀимил. Гьелбетда, вини кьиле авайбуру яд гана, ядни вуч авай гьалдиз тамашай вахтунда, яваш-явашди кужуми-кужуми агакьдайди я. Буквально мумкин я и къубуда кьуд сятинлай яд добавить хъувун, кьуд сятинлай. А Кьулан СтӀалдал мумкин йифиз агакьун яд. Вучиз лагьайтӀа чизва къубарал кӀвалахиз, буквально даже цин яд ахъайиз хьайитӀани, пуд-кьуд сят жезвайди я трубада авай къвезвай яд. А къубуда авай са мукьва препятствие жезвайди я, чумурар жезва, кужумиз къвезва, гьадалай гъейри бязи сеткаяр агалнавай чкаяр ава, гьа чкаяр, бязи чкаяр михьиз хьанвач, физ михьиз хьанвач филиалдивай, гьабура препятствие гуз мукьва яргъал жеда. Пока Аллагьди гайитӀа, Кьулан СтӀалдал яд лазим я. Гьамиша жезвайди я. Ахпа, им проблема гьар гатуз авайди я вопрос. Ахпа мад са вопрос ава, единственный вуч я, и цин патахъай чпин примерно гьа Кьулан СтӀалдал яд агакьун патал гьар сезондиз, и вад вацра къене, и вичин сельское поселениедин главади вичин патай са работник кьазвай чаз куьмек яз. Вучиз лагьайтӀа вири, короче, ина частный сектор, косогорный участкаяр, мягьле-мягьле турба квайди я, ахпа са работник алайди Куьр хуьрелай гьа. Амма атӀа кьилиз кьван 10 километр протяженность агакь атай туш, чпиз чизвайди я. Зи тӀалабун я, гьа Агъа СтӀалрин советда авай, Кьулан СтӀалрин советда авай, Вини СтӀалрин советда авай са кас чпин временно, яни приказдиз гузвай са пленный сезондиз куьмек гана, и цин проблема решать жезвайди. Вучиз лагьайтӀа чаз аквазва, исятда Куьр хуьруьн границадилай инихъ яд акъатна. Бинедилай яд туна хъсан. Бинедилай хъсан яд хьана. Единственный гила кӀанзавайди я, и мягьле-мягьле, а инсанрини исятда икӀ ава. Чпи яд дигайдалай гвайниз кӀевзавач турба. Ахъайна гьанра агъуз, гьа рекьерани гьатзава, лишь бы гьа, чпин дердиз кӀвела, амайдакай фикирзавач, гьакӀ хьиз зи тӀалабун, абур ва чи комфорт ва гьар са ихьтин чпивай жедай са временно поддержка авун, ахпа и чпин вахтунда оплатани авун, гьа и вопросар вучиз лагьайтӀа резко чна вацӀа тӀимил хьамаз техника туна артухардайвал кьиляй яд.